Tinta, tinta. 380। মানে ছোট ছোট কথা আছে। 709। আর কাস্তের হইলে? হ্যাঁ, কাস্তের? 380। হ্যাঁ, সব। All okay na? No disturbance? না, না। No disturbance? কেউ মানে ধমকি সমকি নাই? না, না। Thank you, thank you. ঠিক আছে, এমনি কোনো অসুবিধা হইলে এটা হইলো আর কি। দেখেন তো আছে, দেখেন একটু, বুঝলি? Tongo. Oro tongna sa. कैसे चल रहे हैं? All good? No disturbance? किधर उधर बताओ। Visible. So, madam, maybe if the rain will come, then it will be visible because the light is also on the tower. Continue, continue. Please continue. Teka tong ko lasa. Ma. Kokore, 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 kokore. Ka. Ekta bol. सब ठीक? नमस्कार, नमस्कार। Total, total কত আসছে? 825। 855। এখন 399। মানে 480। No disturbance? ঠিক আছে। কোনো ডিস্টার্ব, কেউ করে না তো? না, না। দেখেন আর কি, এটাও করুন না, আপনি কোঅপারেট করেন, আমরাও এটা আছি। বুঝলেন? আমরা এটা আছি। একটু দেখবেন আর কি। 400, 399। Thik tong na? Oro, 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 oro tinta. Oro, oro, oro tinta. Polling station ta. Gari khe gari. EVM machine twi nani. Twi nani. Tamle or tinta polling station la. Katia? Tinta polling station la. How much? How much? What is this? Jotono kaham tongmani na ble? Kaham no, kaham na? Narwk vote rwbaikha? Satung tungmani bagwi na? All good? All good now? All good? Yeah. Everything is fine? কেমন চলে? Fasting? Fasting. Fasting. এই মুহূর্তে কত চলতেছে? এই মুহূর্তে কত? সিরিয়াল নাম্বার কত গেছে? 11, 11 22। Everything is visible. কত গেছে? আচ্ছা। Hajar kali samne ni. Acha, phone khaidi. Yeah, yeah, continue. Please, please. Thank you. এমন লাগে, আপনি এখানে আসলে লাইটটা ঠিক আছে, ওই জায়গাটা একটু অন্ধকার, এটা একটু পুরা দেখা যায়। बस अभी आया है क्या लाइट? अभी आया है क्या लाइट? पहले से? एक बार गया था, एक बार थोड़ा टाइम के लिए गया था। अच्छा। 626। দিছেন? দাঁড়ান এক মিনিট। Tang hindi, abo khwnamani chini polling agent sawamani je yago. Aro khoroksa BJP ni polling agent tongo hino, aro tongmani yagulo, vote rwmani yagulo, onyo button sini rwkha hwnkhe onyo button sini abo machine bai thangkha haita. Bai thangwi abo tabuk meeting, machine choli yangjak. So ang sector officer no phone khaikha, sector officer no phone khai borok aro thangwi tongo, thangwi tam khaima, and borok to sana thangwi belai mwnwi kothok. Norok to nukha na nongni social media ni bisingtwi, kwbangma print media ni bisingtwi nukha na je tabuk chini Takarjala ni counting bo chini Bisramganj o twlang thangjak. Tangwi ba, karon abo borok saino chokranto khaina chesta je Jampuijala, Takarjala bo Jampuijala area o no counting khairok yani bagwi mane mungsa mungsa khainani bagwi borok chesta khaito ba ang koina nai public rokno, lukurokno vote je jaga kwlainai ah jaga soinai kunu uanana kok kwrwi. Aboni bagwi kichu uanana kok kwrwi. Chwng obo ang bebak kok sabaikha, aro bai kok sakha, aro bai kok sakha. So abo kaham kheno no problem. Aro Bisramganj thang phano aro borok khaimano moton kunu ekta jinis kwrwi bai kunu ekta. And tabuk jora maximum polling station o vote kaham no casting wi tongo. And tamsanai kaham percentage ni bisingo tongo. Bwswk percent rok wngkha na ta? Hopefully o jaga ang ta phaikha borok aro around 600 tongo bisingo prai almost like 250 rok baksa cast wngkha, yango tongo, yango aro 700 tongo bisingo oro prai 250 above wngkha. So kaham no casting wi tongo, machine rok aswk kono disturb ya. Sudu ekta jaga Dulkai Para JB school o. Tabuk jora kunu walai sulai ba kolai. No, no, we want peace, we want harmony, yes, in the Jampuijala Takarjala area. Chwng tong kwchangni bisingtwi chwng kaham khe paina muchungo. And tei kaisa botor botor abo norok nukha na je media ni bisingtwi deranai saba, borok sobsomoi deranai chai hai chokranto choli tongo, chwng to peace ni nai tongo, and borok to nukha na hai se, omono kebengna bagwi bwswk khe chini bwrwi borokno poito, bwrwi buma bwsarokno poito borok yak tisakha, bukha, tokha, karon vote ta rwthung hwnmani kok. Tokhono ang borok tinano phone call khaikha je Pekwarjala jono jono khlainai rok. Chwng bujak phano tongthung bising ban bai khe kosto mosto auto nai phano chwng bubagrano thansa no chwng vote ni borok ang tini phone khai. Thank you.